Oh, my son. Hello, mommy. But wait oh, why are you wearing blue? Wait oh, how she take know say na blue I dey wear? This woman na witch? Hello? No, mommy. The cloth no mean anything now. Hey, this boy don join cult oh. Na school I send you oh. Hey. But wait oh, why are you not in the class? Omo, how she take know say I no dey class again? This woman na witch? My son, answer me now. Actually, we no get class today, so I dey house. Okay oh. This one that you call me today, what is it? I just want to ask you for. E no dey. I no get any money. Even I never chop like since 1 week. No be money now. So what oh? I want to buy one book. The title is How to Conquer Sapa. So what is my concern? Hey, I need just a little Nigerian currency from you. You are a bad guy. So what is Nigeria currency oh? Naira. What is naira? Naira na money na. You be mumu. And I tell you say I no get money. How far, guy? Person talk say you be virgin. Who dey supply igbo for the idiot wey talk am? Ah, guy. Na your mama o. So that mean you call me idiot? Ah, mommy, it is not intentional o. Shut the fuck. Hey, nwa, idiot. In fact, as I'm talking to you, start coming home right now. Right now, let me see you. Ah, guy, I don die today. Which day you see her sef? Omo, na when I go house, I see her. She saw me with one girl. She come talk say, ah, out of all of us, na only you be virgin. You are a bad guy. Wait, you for no tell me before now. Ah, wallahi tallahi, you came at the wrong time. Chai. So, if you go house now, wetin she go do you? Ode, she go pet me now. Aje, she go kill me. Kai! I don die. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.